Jelaskan tidak ada nabi perempuan, tidak ada rasul perempuan. Kalau nabi, rasul semuanya laki-laki dan itu dari kalangan manusia serta kalangan malaikat. Nanti di surah Al-Hajj. Di surah Al-Hajj ada keterangannya innallaha astafa minal malaikati wan nasi rusula, itu di surah Al-Hajj. Mingkoblika saking sadurunge sira illa rijalan angin ing pira-pira wong lanang fatarokho tegese mangka suwe. Fatarokho tegese mangka suwe dalam kurung kendo apa nasruhum nulungi ar-rusuli. Apa nasruhum nulungi ar-rusuli hatta idza asa hingga ing dalem nalikane putus asa. Hatta idza asa hingga ing dalem nalikane putus asa, ya isa tegese putus asa. Ya isa tegese putus asa sapa ar-rusulu, pira-pira utusan. Ini lafal rusulu, ar-rusulu. Lafal rusulun itu jamak taksir dari lafal rasulun. Wa fu'ulun lismin ruba'in bimad qad sita qabla lami lalang faqad. Nanti di jamak taksir. Wa fu'ulun wazan fu'ulun lismin ruba'in bagi isim yang 4 hurufnya. Bimadin dengan huruf mad, qad zida yang ditambahkan, qabla lamin i'lalang faqad yang huruf akhirnya tidak ada huruf elat. Ketika lafal yang huruf ketiganya berupa huruf elat baik wawu ataupun alif, sementara huruf akhirnya bukan huruf ilat, maka wazan fu'ulun itulah jamak taksirnya seperti kitabun. Lafal kitabun itu 4 hurufnya kaf, ta, alif, ba. Itu huruf yang ketiganya berupa huruf mad. Huruf mad, kemudian huruf akhirnya bukan huruf elat, rasulun. Lafal rasulun itu huruf ketiganya berupa huruf mad wawu, ya, huruf mad berupa wawu, kemudian huruf akhirnya berupa huruf sahih. Ketika dijamak taksirkan maka ikut kepada wazan fu'ulun. Wa fu'ulun lismin ruba'in bimad qad zida qabla lamini lalang faqad. Wa dhannu lan padanya na sopo ar-rusulu. Ini diatopkan kepada lafal isti'asa. Karena apa? Diatopkan bentuk lafal isti'asa mufrad karena fa'ilnya dhohir. Sementara lafal dhunnu mengatopkan atau diatopkan kepada lafal isti'asa yang fa'ilnya adalah bentuk dhamir. Wa dhunnu lan padanya nasapa rusulu aikona tegese yakin. Aikona tegese yakin sapa rusulu pira-pira utusan. Sapa rusulu pira-pira utusan atau rasul. Putus asa annahum ing satuhune ar-rusulu. Annahum ing satuhune ar-rusulu. Ingat ketika hamzanya lafal inna menjadi fa'il, menjadi naibul fa'il, menjadi maf'ul bih, menjadi mubtada, menjadi khobar, dijarkan oleh huruf jar, maka hamzanya wajib dibaca fathah karena menempati di dalam tempatnya masdar. Annahum menjadi maf'ul bih dari lafal wa dhannu annahum qad kudzibu. Lafal qad kudzibu jumlahnya menjadi khobarnya lafal anna. Iku qad kudzibu teman-teman den gorohaken sapa rusulu. Iku qad kudzibu teman-teman den gorohaken sapa rusulu bitasdidi kelawan den waca tasdid kudzibu. Bitasdid kelawan den waca tasdid kudzibu takdziban kelawan den gorohaken. Takdziban kelawan den gorohaken la imana kang ora ana iman iku maujud.
La imana kang ora ana iman iku maujud ba'dahu ing dalem sawise takdziban. Ba'dahu ing dalem sawise takdziban. Hingga para rasul itu putus asa dan mereka yakin bahwa mereka betul-betul didustakan dengan dusta yang sungguh-sungguh, karena belum ada pertolongan. Wat takhfifi lan den waca enteng qad kudzibu. Wat takhfifi lan den waca enteng ai qad kudzibu. Aizonna tegese yakin. Aizonna tegese yakin sopal umamu pira-pira umat. Sopal umamu pira-pira umat yakin anna rusula ing pira-pira utusan. Anna rusula ing pira-pira utusan iku akhlafu pada nyalai sopo arusulu. Iku akhlafu pada nyalai sopo arusulu maing barang. Maing barang wa'adu kang pada janjiaken sopo arusulu. Wa'adu kang pada janjiaken sopo arusulu bihi kelawan ma. Bihi ini marjainya kepada ma, aid lafal ma. Aid yang dijarkan dengan huruf jar. Bihi kelawan ma minan nasri nyatane pitulung. Minan nasri nyatane pitulung setelah mereka para rasul putus asa. Bagaimana kelanjutannya? Ja'ahum mangka nekani ing arusulu. Jawabnya lafal idza. Ja'ahum mangka nekani ing arusulu apa nasruna pitulung kita. Apa nasruna pitulung kita fanunajji mangka nyelametaken sapa kita. Fanunajji mangka nyelametaken sapa kita. Nyaris para rasul itu putus asa, maka kami mendatangkan pertolongan kami kepada mereka. Jumlahnya lafal ja'ahum nasruna, mahal jazm menjadi jawabnya lafal idza. Isti'asa bentuk fi'il syarat, ja'ahum bentuk jawab syarat. Kalau orang ahli mantik menamakan qodiyahnya syartiyah muttasilah. Qodiyah syartiyah muttasilah itu syarat artinya sesuatu yang harus ditepati atau dipenuhi. Muttasilah itu artinya saling berkaitan satu sama lain. Ketika mereka para rasul sudah nyaris putus asa, yakin bahwa mereka itu akan didustakan oleh kaumnya, maka kami Allah Subhanahu wa taala menurunkan atau mendatangkan pertolongan. Ingat ente ketika dalam Al-Quran bahasanya lafal nasruna, domirnya pakai domir mutakallim mu'adzim nafsa atau mutakallim al-ghair, berarti Allah Ta'ala melibatkan makhluk, yakni melibatkan malaikat Jibril. Itu ketika pakai lafal na. Itu di dalam Al-Quran. Fanunajji ini di sini juga melibatkan malaikat. Binunaini kelawan nun loro. Binunaini kelawan nun loro musaddadan halidin tasdidi. Musaddadan halidin tasdidi wa mukhaffafan lan halidin entengaken. Boleh fanunajji dan boleh wabinunin lan kelawan nun siji. Wabinunin lan kelawan nun siji. Musaddatan halidin tasdidi madin ai huwa madin. Ini menjadi khabar dari mubtada yang dibuang. Madin iku fi'il madi. Kalau nunnya hanya satu maka fanajja, bentuk fi'il madi. Kalau bentuknya fi'il mudhari yang dibaca ringan fanungji. Fanungji. Man ing wong nasa'u kang ngersakaken sapa kita. Man ing wong nasa'u kang ngersakaken sapa kita. Wala yuraddu lan ora bisa den tolak. Wala yuraddu lan ora bisa den tolak apa baksuna siksa kita. Apa baksuna siksa kita, azabuna tegese siksa kita ora bisa den tolak anil qaumi saking kaum. Anil qaumi saking kaum al mujrimina kang pada dosa.
Ini lafal al-mujrimin menjadi naatnya lafal al-qaum. Lafal al-qaum itu mufrad, tapi bentuk naatnya jama. Karena apa? Al-qaum itu walaupun mufrad menunjukkan mana banyak. Kalau dalam ilmu mantik disebut ba'diyah, menunjukkan arti banyak. Al-mujrimin naat dari lafal al-qaumi bentuk isim jama, al-mujrimin bentuk jama muzakkar salim. Jadi ini bahasanya berarti qodiyahnya qodiyah ba'diyah. Al-musyrikina tegese pira-pira wong musyrik. Al-musyrikina tegese pira-pira wong musyrik. Jadi Allah Subhanahu wa taala memberikan pertolongan kepada para rasul setelah mereka nyaris putus asa dan mereka yakin akan didustakan oleh kaumnya. Kemudian Allah menurunkan atau mendatangkan pertolongan, lalu Allah taala menyelamatkan mereka. Orang yang betul-betul kami harapkan, kami inginkan, lalu wala yuraddu ba'suna anil qaumil mujrimin. Sementara siksa kami tidak akan bisa ditolak dari golongan manusia yang senantiasa berbuat dosa, yang isinya adalah mereka para musyrik. Laqad kana fi qasasihim ibratul liulil albab. Laqad kana yaktine teman-teman anak. Laqad kana yaktine teman-teman ana fi qisasihim ikut tetep ing dalam pira-pira ceritane ar-rusulu. Fi qisasihim ikut tetep ing dalam ceritane pira-pira ar-rusulu. Qisasun mudhaf, qisasi mudhaf, himnya mudhaf, ila dinamakan dhamir mutasil. Dhamir mutasil wadutti solimin huma la yubtada. Teruskan. Walayali illa ikhtiyaron abada. Itu dinamakan dhamir mutasil. Sementara yang dinamakan dhamir itu adalah famalidhi ghaibatin au futuri. Teruskan. Ka'ang tawahwa sammi bidhamiri. Ditafsiri dhamirhim ay ar-rusuli tegese pira-pira utusan. Ay ar-rusuli tegese pira-pira utusan. Apa ibratun contoh. Apa ibratun contoh. Ini lafal ibratun itu menjadi isimnya lafal kana yang didahulukan, yang diakhirkan, mendahulukan khobarnya. Ketika mendahulukan khobar mengakhirkan mubtada, itu bukan berarti tidak punya faidah. Wa akharu wa sholatan wa qaddamu liqasri ma bihi alaihi yuhkamu. Wa akharu as-sholatan, ulama ahli ma'ani mengakhirkan khobar, mengakhirkan musnad adalah as-sholatan karena asal. Tapi wa qaddamu, mereka mendahulukan punya faedah apa? Wa qaddamu liqasri ma, karena meringkas musnad ilaih, liqasri ma bihi alaihi yuhkamu, liqasri ma bihi dengan musnad, alaihi atasnya yuhkamu dihukumi. Artinya bagaimana? Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albabi kaduwe pira-pira wong kang duweni akal. Maksudnya tidak ada yang pantas, tidak ada yang layak untuk jadi pemikiran yang baik, contoh yang baik, cerita para rasul, kecuali cerita para rasul itu untuk mereka yang mempunyai akal yang cerdas. Artinya apa? Jadi cerita mereka para rasul itu adalah mengandung tidak lain tidak bukan mengandung bahan pemikiran, bahan renungan bagi mereka yang mempunyai akal cerdas.
Ulil albab ini ditafsiri ashabil ukuli tegese pira-pira wong kang duweni akal. Ashabil ukuli tegese pira-pira wong kang duweni akal, makana ora nana apa hadzal qur'anu iki Al-Qur'an. Apa hadzal qur'anu iki iku Al-Qur'an iku hadisan cerita. Iku hadisan cerita lafal makana, lafal kana itu isimnya disimpan. Di sini ditafsirkan hadzal Qur'anu khabarnya lafal kana. Iku hadisan cerita yuftaro kang den gawe-gawe. Yuftaro kang den gawe-gawe apa hadisan. Yuftaro kang den gawe-gawe apa hadisan yuhtalaku tegese den gawe-gawe apa hadisan. Al-Qur'an ini keberadaannya bukan cerita yang dibuat-buat, bukan. Walakin lan tetapine walakin kana lan tetapine ana apa Al-Qur'an. Walakin kana lan tetapine ana apa Al-Qur'an ana iku tasdiqul ladzi beneraken kitab. Ana iku tasdiqul ladzi beneraken kitab baina yadai kang tetep ing dalem ngarepe alladzi baina yadaihi kang tetep ing dalem ngarepe Al-Qur'an atau sadurunge Al-Qur'an boleh. Baina yadaihi kang tetep ing dalem sadurunge Al-Qur'an. Tasdiqul ladzi iku beneraken kitab baina yadaihi kang tetep ing dalem sadurunge Al-Qur'an qablahu tegese sadurunge Al-Qur'an qablahu tegese sadurunge Al-Qur'an minal kutubi saking pira-pira kitab. Al-Qur'an ini bukan cerita yang dibuat-buat, bukan cerita bohong, akan tetapi Al-Qur'an ini membenarkan kitab yang diturunkan sebelumnya. Seperti apa? Injil, Taurat, Zabur, ya, dan 60 suhuf untuk Nabi Syekh, 30 suhuf untuk Nabi Ibrahim. Ini Al-Quran keberadaannya membenarkan apa yang tertulis di dalam kitab-kitab yang diturunkan dari Allah sebelumnya, yakni 103 kitab. Wa tafsila lan iku mertelaaken. Wa tafsila lan iku mertelaaken tabyina kulli syai'in tegese njelasaken saben-saben sewiji. Tabyina kulli syai'in tegese njelasaken saben-saben sewiji yuhtaju kang den butuhaken. Yuhtaju kang den butuhaken apa ilaihi. Yuhtaju kang den butuhaken fi ilaihi marang kulli syai'in. Ilaihi marang kulli syai'in apa fiddini ing dalam agama. Apa fiddini ing dalam agama. Al-Qur'an itu adalah menjelaskan segala sesuatu yang dibutuhkan di dalam agama. Jadi tentang ajaran agama di dalam Al-Qur'an itu komplit semua, artinya ajaran Islam. Agama itu semuanya baik menurut pemeluk masing-masing. Akan tetapi agama yang diridhoi oleh Allah itu adalah agama Islam. Jadi kalau mengatakan bahwa agama selain Islam itu enggak baik, ya enggak bisa lah. Agama itu artinya sesuatu yang dianggap penting oleh pemeluknya lah. Kalau sesuatu yang dianggap penting oleh pemeluknya berarti kan baik. Akan tetapi agama yang konon katanya semuanya baik, hanya yang diridhoi oleh Allah itu satu, Islam. Innad dina indallahil Islam. Innad dina sesungguhnya agama indallahi menurut Allah al-Islamu adalah Islam. Jadi agama yang diridhoi oleh Allah itu adalah agama Islam. Sementara dalam ayat lain, wa may yabtaghi ghairal islami dinan fala yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin, di surah Ali Imran. Waman barang siapa yabtaghi menuntut memeluk, wa may yabtaghi ghairal islami dinan selain dari Islam bentuk agama,
Falayuqbala minhu, maka orang itu tidak akan diterima, wa huwa fil akhirati minal khosirin, dan dia di akhirat termasuk orang yang merugi. Jadi istilah semua agama itu baik itu tidak salah, akan tetapi agama yang diridhoi oleh Allah adalah Islam. Agama yang diridhoi, agama yang apa? Yang tidak rugi menurut Allah adalah Islam. Nah, ini Al-Quran wujudnya adalah tafsila kulli syai'in, menjelaskan segala sesuatu yang dibutuhkan tentang membutuhkan yang dibutuhkan di dalam agama, kayak syariat, kayak muamalat, kayak yang lain, pokoknya tentang ibadah. Jadi ibadah di dalam teks Al-Quran walaupun tidak lugas, tapi nanti praktek sholat, misalkan akimis sholat, dirikanlah sholat, dalam Al-Quran nggak ada praktek sholat. Nah, praktek sholat ya hadis Nabi, karena tidak ada orang yang tahu persis maksudnya Al-Quran kecuali baginda Nabi. Oleh sebab itu ketika kita nyontoh ibadah kepada bukan selain Nabi, maka tersesat. Dari situlah kita perlu ngaji Al-Quran, ngaji tafsir, dan ngaji hadis supaya bisa imbang, tahu Al-Quran, tahu Al-Hadis. Wahudan, dan Al-Quran itu menjadi petunjuk. Wahudan lan iku dadi pituduh wahudan lan iku dadi pituduh minad dolalati saking kesasar. Minad dolalati saking kesasar, Al-Quran itu menjadi petunjuk dari kesesatan. Ketika kita mau tersesat, kita memahami Al-Quran, maka kesesatan itu akan menjauh dari kita. Itulah manfaatnya kita memahami Al-Quran, karena Al-Quran hadza basairu linnas. Al-Quran ini adalah sebagai pedoman bagi semua jenis manusia. Wahudan, menjadi petunjuk, warahmatun, menjadi rahmat liqaumin, bagi sekelompok manusia yuqinun, yang meyakini. Warahmatan lan iku dadi rahmat. Ini atopnya lafal rahmatan, atopnya lafal hudan, atopnya lafal tafsila kulli syai'in adalah kepada lafal tasdiqul ladzi. Ingat, annal ma'tufa idza takarrarat wa kanatil atfu bil wawi takun ma'tufatan alal awal. Ketika maktufnya banyak, nih lafal tafsila, ya, lafal tafsila maktuf, lafal hudan maktuf, lafal rahmatan maktuf. Nah, maktufnya banyak, sementara huruf atofnya menggunakan wawu, maka semuanya diatofkan kepada maktuf alaih yang pertama. Bi khilafi harfil atfi ghairil wawi, beda dengan huruf atof selain dari wawu. Ketika kita menggunakan huruf atof selain dari wawu, maka diatofkan kepada sebelahnya. Warahmatan lan iku dadi rahmat liqaumin, bagi liqaumin marang kaum. Liqaumin atau liqaumin kadue kaum boleh. Lamelil milki. Liqaumin kadue kaum yu'minun kang pada iman sapa kaum. Yu'minun kang pada iman sapa kaum. Khusu den tentuaken sapa kaumin. Khusu den tentuaken sapa kaumin bidzikri kelawan den sebut. Bidzikri kelawan den sebutaken. Bidzikri kelawan den sebutaken lintifaihim karena ngalap manfaate kaumin. Lintifaihim karena ngalap manfaate kaumin bihi kelawan Al-Quran. Bihi kelawan Al-Quran duna ghairihim dudu liyane kaumin. Duna ghairihim dudu liyane kaumin. Di sini wahudan warahmatan liqaumi yu'minun. Walakin tasdiqul ladzi baina yadayhi wa tafsila kulli syai'in wahudan warahmatan liqaumi yu'minun. Ini qodiyahnya dinamakan qodiyah ba'diyah.
yang bisa menjadikan Al-Quran ini sebagai pembenaran atau sebagai kitab yang membenarkan kitab-kitab sebelumnya, kitab yang mampu menjelaskan semua apa yang dibutuhkan oleh agama, kitab yang menjadi petunjuk, kitab yang menjadi rahmat, itu hanya untuk sekelompok manusia. Ini qadiyahnya qadiyah ba'diyah atau dalam bahasa umumnya disebut kolektif. Kolektif kan dalam bahasa logika itu ada 4, bahasa umum, bahasa bagian besar, bahasa umum disebut universal, bahasa bagian besar disebut kolektif, bagian kecil disebut partikular, perorangan disebut singular. Suratul Ra'di makiyatun illa wala yazalul ladzina kafaru al ayata wallahu alam. Soeburi. Babul qiraati utawi kiku bab nerangaken maca suratil Fatihah. Maca Quran itu aja wis. Babul qiraati utawi kiku bab nerangaken maca Al-Qur'an fi zuhri ing dalem salat zuhur. Bab menerangkan membaca Al-Qur'an khususnya suratul Fatihah di dalam salat zuhur. Baca apa tidak sih di dalam sholat zuhur, membaca Fatihah atau membaca surah-surah yang lain apa tidak sih? Nah ini hadisnya. Barangkali ente ditanya, sholat zuhur, sholat asar itu ada bacaannya enggak sih? Ada, ini contoh dari Rasulullah. Haddatsana nyeritakeun ing kita. Sapa Abu Nuaimin Abu Nuaim. Sapa Abu Nuaimin Abu Nuaim kok ngucap sapa Abu Nuaim. Kala ngucap sapa Bu Nuaim ngucape haddatsana nyeritakeun ing kita. Haddatsana nyeritakeun ing kita sapa Syaibanu Syaiban. Sapa Syaibanu Syaiban an Yahya saking Yahya. An Abdillah ibni Abi Qatadah saking Abdillah ibni Abi Qatadah. An abihi saking bapake Abdillah yaiku Qatadah. An abihi saking bapake Abdillah qala ngucap sapa abihi. Abihi itu dijarkan menggunakan ya, dinamakan i'rabnya i'rab itmam. Asma'us sita ketika rafa dengan wawu, jar dengan ya, nasab dengan alif, itu dinamakan i'rabnya i'rab itmam. Warfa biwawin wan siban nabil alif, teruskan. Wajrur biya imaminal asma asif an abihi saking bapake Abdillah. Qala ngucap sapa abihi ngucape kana ana sopan nabiyun nabi. Kana ana sopan nabiyun nabi sallallahu mugia paring rahmat azim. Sapa Allah Gusti Allah alaihi ngatasi Nabi wasallam lan mugia paring keselamatan sapa Allah alaihi iku khobar lafal kana iku yaqra'u maca sapa Nabi fi rakaataini ing dalem rong rakaat al-ulayaini kang awal karone al-ulayaini kang awal karone min sholatiz zuhri saking sholat zuhur bi fatihatil kitab iklan fatihai kitab dalam kurung surah al-fatihah bi fatihatil kitab iklan fatihai kitab dalam kurung suratil fatihah wasurataini lan surah loro Wasurataini lan surah loro yutawilu halin dawaaken. Tawala yutawilu. Ini jatuh sesudahnya an-nabi ma'rifat yang kholis lebih bagus jadi
menjadi hal wa ba'da urfin kholisin halan turo kala tasir tatlubu asbabal miro. Ketika ada jumlah jatuh sesudahnya isim nakiroh isim ma'rifat yang kholis maka menjadi hal yutawwilu halin dawaken sapa nabi. Yutawwilu halin dawaken sapa nabi fil ula ing dalem rakaat kang pertama. Fil ula ing dalem rakaat kang pertama wa yuqassiru lan nyendekaken sapa nabi, nyendekaken mendekaken boleh. Wa yuqassiru lan nyendekaken sapa nabi fisaniyati ing dalem rakaat kang kaping loro. Fisaniyati ing dalem rakaat kang kaping loro wa yusmi'u lan aweh ngrungu sapa nabi. Wa yusmi'u lan aweh ngrungu sapa nabi al ayata ing ayat. Al ayata ing ayat ahyanan ing dalem mangsa-mangsa. Ahyanan ing dalem mangsa-mangsa. Dilanjutkan nanti, diterangkan dulu. Hadis ini Imam Bukhari ambil dari Abu Nuaim, dari Syaiban, dari Yahya, dari Abdullah bin Abi Qatadah, dari sahabat Qatadah. Dari sahabat Abi Qatadah, dia menjelaskan, ini namanya hadisnya hadis fi'li, menceritakan tentang perbuatan Nabi. Hadis itu ada hadis fi'li ketika menceritakan perilaku Nabi atau perbuatan Nabi dinamakan hadis fi'li. Ketika baginda Nabi sendiri yang bersabda itu dinamakan hadis qauli. Nah, ketika baginda Nabi menyetujui kayak perilakunya sahabat Abu Hurairah setiap habis wudu kemudian sholat, Kanjeng Nabi itu nggak pernah melakukan sholat ba'dal wudu, itu nggak pernah. Tapi membolehkan sahabat Abu Hurairah ba'dal wudu sholat 2 rakaat. Itu namanya apa? Hadis takriri namanya. Ini Abi Qatadah menjelaskan bahwa Rasulullah membaca di dalam 2 rakaat yang pertama dari sholat zuhur membaca suratul Fatihah dan 2 surah yang panjang di awal, yang agak pendek di rakaat yang kedua. Jadi baca suratul Fatihah, kemudian rakaat yang pertama surahnya agak panjang, rakaat yang kedua surahnya lebih pendek. Kadang-kadang Rasulullah memperdengarkan bacaan ayatnya, itu kadang-kadang di sholat zuhur, sholat asar. Ini yang akhirnya sholat zuhur, sholat asar itu harus tidak bersuara, tidak jahar ya, khafi. Wa kana lan ana sapa nabi, wa kana lan ana sapa nabi iku yaqra'u maca sapa nabi fil asri ing dalam sholat asar bi Fatihatil Kitab lan Fatihatil Kitab dalam kurung suratil Fatihah. Bi Fatihatil Kitab kelawan Fatihai kitab dalam kurung suratul Fatihah wa surataini lan surat loro wa surataini lan surah loro wa kana lan ana sapa nabi wa kana lan ana sapa nabi ana iku yutawwilu ndawaken sapa nabi iku yutawwilu ndawaken sapa nabi ndawaken fil ula ing dalem rakaat kang pertama. Wa kana lan ana sapa nabi wa kana lan ana sapa nabi iku yutawwilu ndawaaken sapa nabi fi raqatil ula fi raqati ing dalem rakaat al ula kang awal. Al-ula kang awal wa kana yutawwilu al-ula. Jadi baginda Nabi itu sholat asar membaca suratul Fatihah di rakaat yang pertama, surahnya agak panjang, di rakaat yang kedua itu agak pendek.
fakana yutawilu fil ula wa kana yutawilu fi raqatil ula min sholatis subhi. Ini kayak susunannya kayak ada yang kurang, tapi memang kitabnya tertulisnya seperti ini. Wa kana yutawilu fil ula wa kana lan ana sapa nabi iku yutawilu ndawaaken sapa nabi fi raqatil ula fi raqating dalam rakaat al ula kang pertama min sholati subhi saking salat subuh min sholati subhi saking salat subuh wa yuqassiru lan nyendekaken sapa nabi wa yuqassiru lan nyendekaken sapa nabi fisaniati ing dalem rakaat kang kaping loro. Baginda Nabi sholat asar, sholat zuhur, sholat subuh itu tetap membaca suratul Fatihah, dan rakaat yang pertama suratnya akan lebih panjang daripada rakaat yang kedua. Wa yuqassiru fissaniyati. Haddatsana nyeritaken ing kita sapa Umar bin Hafsin Umar bin Hafs. Umar bin Hafs ini cucunya sahabat Umar. Namanya Umar bin Hafs. Hafs itu adiknya Abdullah bin Umar. Sapa Umar bin Hafsin Umar bin Hafs. Kala ngucap sapa Umar ngucape haddatsana nyeritaken ing kita. Haddatsana nyeritaken ing kita sapa abi bapak ingsun. Sapa abi bapak ingsun yaitu Hafs, putranya sahabat Umar. Sapa abi bapak ingsun kala ngucap sapa abi kala ngucap sapa abi ngucape haddatsana nyeritaken ing kita. Haddatsana nyeritaken ing kita sapa al-A'masu A'mas. Sapa al-A'masu A'mas A'mas haddatsani nyeritaken ing ingsun. Haddatsani nyeritaken ing ingsun sapa Umaratu Umaroh. Sapa Umaratu Umaroh enggak boleh ditanwini, enggak boleh Umaratun, itu enggak boleh. Karena Umaroh itu mempunyai dua ilat. Ilat yang kembali kepada lafalnya taknis pita, ilat yang kembali kepada maknanya nama orang, yang menjadikan isim itu ghairu munsharif karena mempunyai 9 elat. Yang kembali kepada lafal ada 7, yang kembali kepada makna ada 2. Dikumpulkan dalam bahasanya Abu Nuwas. Ijma' wasin adilan anis bima rifatin. Teruskan. Raqib wasid ujmatan fal wasfu qad kamula. An Abi Ma'marin saking Abi Ma'mar. An Abi Ma'marin saking Abi Ma'mar kala ngucap sapa Abi Ma'mar. Kala ngucap sapa Abi Ma'mar ngucape sa'alna takon sapa kita. Tak sa'alna takon sapa kita takon Khabbaban ing Khabbab. Khabbaban ing Khabbab. Ma'mar beserta rombongan bertanya kepada Khabbab. Apa pertanyaannya? Akana opo toh anak? Akana opo toh anak sopan nabiyun nabi. Sopan nabiyun nabi sallallahu mugia paring rahmat ta'zim sapa Allah Gusti Allah ing atase nabi. Wasallamalan mugia paring keselamatan sapa Allah alaihi. Anaiku yaqra'u maca sapa nabi. Anaiku yaqra'u maca sapa nabi fi dzuhri ing dalem salat zuhur. Fi dzuhri ing dalem salat zuhur wal asri lan salat asar. Wal asri lan salat asar qala ngucap sapa Khabbab. Qala ngucap sapa Khabbab ngucape na'am yo yaqra'u fi dzuhri wal asri. Na'am yo ay yaqra'u fi dzuhri wal asri. Kulna ngucap sapa kita. Kulna ngucap sapa kita bi ayyi syai'in kelawan endi sawiji-wiji. Bi ayyi syai'in kelawan endi sawiji-wiji kungtum ana sapa sira kabeh. Kungtum ana sapa sira kabeh hanaiku ta'rifuna pada weru sapa sira kabeh.
Iku ta'rifuna pada weru sapa sira kabeh kala ngucap sapa Khabbab. Kala ngucap sapa Khabbab bitira bilihyatihi kelawan obah-obahe janggute Nabi. Bitira bilihyatihi kelawan obah-obahe janggute Nabi. Ma'mar beserta rombongan bertanya kepada Khabbab, apakah Rasulullah di dalam sholat zuhur, sholat asar itu membaca Al-Quran, membaca Fatihah? Khabbab menjawab iya. Kemudian Abu Ma'mar beserta rombongan menanyakan lagi, dari mana antum melihat bahwa baginda Nabi itu membaca? Khabbab menjawab, bittirabilihyati dengan goncang dengan bergoncangnya jenggot baginda Nabi. Kalau orang membaca kan janggutnya dagunya itu bergoyang-goyang. Itu menunjukkan bahwa seseorang sedang membaca. Haddatsana nyeritakeun ing kita. Haddatsana nyeritakeun ing kita sapa Muhammad bin Yusuf Muhammad bin Yusuf. Kala ngucap sapa Muhammad ngucape haddatsana nyeritakeun ing kita sapa Sufyanus Sufyan anil A'masyi saking Al-A'mas. Anil A'masyi saking Al-A'mas an Umar bin Umairin saking Umar bin Umair. An Abi Ma'marin saking Abi Ma'mar. An Abi Ma'marin saking Abi Ma'mar kala ngucap sapa Abi Ma'mar. Kala ngucap sapa Abi Ma'mar ngucape kultu ngucap sapa ingsun. Kultu ngucap sapa ingsun ini hadisnya sama, hanya beda redaksi di penceritaan saja. Kala ngucap sapa Ma'mar, sapa Abi Ma'mar, kultu ngucap sapa ingsun li Khabbab ibn al-Aratti marang Khabbab bin al-Aratti akana apa toh ana sapa nabi akana apa toh ana sapa nabi sallallahu mugia paring rahmat azim sapa Allah Gusti Allah alaihi ngatasé nabi wasallam lan mugia paring keselamatan sapa Allah alaihi anaiku yaqra'u maca sapa nabi anaiku yaqra'u maca sapa nabi fi zuhri ing dalam salat zuhur fi zuhri ing dalam salat zuhur wal asri lan salat asar kala ngucap sapa Khabbab ngucape yo na'am yo ayaqra'u na'am yo yaqra'u kala ngucap sapa Abi Ma'mar ngucape kultu ngucap sapa ingsun bi ayyi syai'in kelawan endi sawiji-wiji bi ayyi syai'in kelawan endi sawiji-wiji kungtum ana sapa sira kabeh ana iku ta'lamuna padang ngerti sapa sira kabeh iku ta'lamuna padang ngerti sapa sira kabeh kira atahu ing macane nabi kala ngucap sapa Khabbab bitira bilihyatihi kelawan obahe janggute nabi bitira bilihyati kelawan obahe janggute nabi. Hadis yang kedua, hadisnya tetap sama, hanya redaksi pertanyaannya saja, perawinya yang berbeda. Hadis ini Imam Bukhari ambil dari Muhammad bin Yusuf, dari Sufyan, dari A'mas, dari Umar bin Umair, dari Abi Ma'mar. Abi Ma'mar bertanya kepada Khabbab bin Al-Aratti, apakah Nabi membaca Fatihah beserta surah yang lain di dalam sholat zuhur, sholat asar? Khabbab menjawab iya. Kemudian Nabi Ma'mar bertanya, dengan apa Anda semua mengetahui bacaan baginda Nabi? Qala bitira bilihyati, sebab goyang-goyangnya dagu baginda Nabi itu menunjukkan
ada yang dibaca oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babul qiraati fil asri, haddatsana Muhammad bin Yusuf al-hadits wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.